มีความตั้งใจในการที่จะมาฟังธรรม Today, all of you, owing to your faith in the teaching of the Buddha, have come here with the intention to listen to the Dhamma. การฟังธรรมตามการตามเวลาที่เหมาะสมนั้นเป็นสิ่งที่บางครั้งสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ขึ้นมาสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วบางทีเราเข้าใจยิ่งขึ้นไป Listening to the Dhamma on suitable occasions and appropriate places, then there will be times where we will hear things which we do not already know about the teaching of the Buddha, or things we already know may become more clear. ในทุกๆวันนี้นั้นคนที่จะสนใจในการฟังธรรมก็มีได้น้อยเพราะคนทั้งหลายโดยมากมักจะหลงเพลิดเพลินในการแสวงหาทรัพย์ภายนอกทางด้านวัตถุธาตุทั้งหลายโดยส่วนมาก These days, it's actually hard to find people who have an interest in listening to the Dhamma. Majority of people have a greater interest in seeking out material wealth in the world. มีภาระภายในครอบครัวมีภาระในหน้าที่การงานต่างๆที่ต้องประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตของแต่ละบุคคล And people have duties and responsibilities and work that they have to perform, and also family responsibilities, and so these things also take up their time. คนโดยมากนั้นมักจะไม่มีสติปัญญาในการที่จะรักษาจิตใจของบุคคลทั้งหลายจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส People's minds are therefore influenced, have a lack of mindfulness and wisdom, and as a consequence their minds are influenced by the power of the kilesas, the defilements of greed, anger and delusion. คือมีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของแต่บุคคลทำให้ใจนั้นมีความไม่รู้มีความหลงเกิดขึ้น When these mental defilements of greed, anger and delusion are dominating within the mind, then the mind works under the power of ignorance, this power of not knowing. ใจจึงตกเป็นทาสของกิเลสทาสของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล And as a consequence, the mind becomes a slave to its emotions, or a servant to all this mental stream of thoughts, moods and emotions that arise within it, the mental defilements. เมื่อกิเลสมีอำนาจเหนือใจของแต่ละบุคคลก็พาให้ใจคิดแต่เรื่องไม่ดีและพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป When the mental defilements of greed, anger and delusion dominate the mind, then they will cause a person to think in unwholesome ways, and as a consequence that person will speak and act in unskillful and bad ways too, and as such suffering will always be arising within their hearts. ถ้าภายในจิตใจของบุคคลทั้งหลายไม่มีสติไม่มีความฉลาดเกิดขึ้นมาบ้างก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับกิเลสหรือเอาชนะกิเลสได้ If within the heart of a person their mindfulness and intelligence or wisdom is lacking, then they have no ability at all to put up any resistance or a fight with the mental defilements. เพราะกิเลสนั้นยึดทุกสิ่งทุกอย่างไว้อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสคือยึดเมืองกายไว้ยึดเมืองวาจาไว้ให้กระทำผิดทางกายทางวาจา For the mental defilements have taken control of everything. They've taken control of the mind. They've taken control of speech and actions. หรือที่สุดแล้วสมมุติว่าเป็นเมืองหลวงก็คือจิตใจของแต่ละบุคคลกิเลสก็เข้าไปยึดครองภายในจิตใจของแต่ละบุคคลทำให้ใจตกเป็นทาสของกิเลสตกเป็นทาสของอารมณ์ And if one's speech and actions were considered to be separate cities, then the power of the defilements has also assumed control of the city of the heart, and having done so, it is in complete dominance over everything that one does. ถ้าเราไม่คิดจะเอาชนะกิเลสหรือปฏิวัติต่อสู้กับกิเลสก็ไม่สามารถที่จะ
ไปทำลายกิเลสหรือเอาชนะกิเลสได้ If one never thinks to rise up against the mental defilements, then there is no way that one will ever be able to overcome their influence. บางครั้งเราก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในเมืองของกิเลสบางทีเราทั้งหลายก็ฝึกในการที่จะทำทานเข้าไปทำบุญเสียสละไปกิเลสก็จะไม่ค่อยรู้ตัว Sometimes it's like we are able to slightly infiltrate into this city of the defilements, for example, by practicing generosity and offering dana, making offerings. And if one gradually does this, the kilesas are sometimes completely unaware of what we're actually doing. เมื่อกิเลสเผลอเนี่ยเราก็บำเพ็ญศีลบารมีเข้าไปยกกองทัพศีลเข้าไปยึดครองเมืองกายและเมืองวาจาให้ได้ And with the kilesas being unaware, if one then also keeps this practice of moral discipline, moral virtue, then we are able to regain control over the cities of one's speech and one's actions. ถ้าเรายึดครองเมืองกายกับเมืองวาจาไว้ได้ด้วยกำลังของกองทัพศีลนี้กิเลสก็จะไปหลบอยู่ที่เมืองหลวงคือใจ If one is able to retake control over the city of one's actions and the city of one's speech due to the power, the army of Sila, then the kilesas will then take hiding within the heart, the city of the heart. กิเลสก็ไม่สามารถที่จะครองเมืองวาจาให้กระทำผิดทางวาจาหรือบังคับเมืองกายให้กระทำผิดทางกายในการที่จะเอากายเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเอากายไปลักทรัพย์เอากายไปหลอกลวงข่มเหงจิตใจผู้อื่นเอากายไปดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงหรือทางวาจานั้นเมืองวาจาก็ไม่พูดโกหกหลอกลวงกัน And at that time, the kilesas no longer have any control over the city of one's speech. One will not speak in incorrect ways or tell lies, and will no longer have control over the city of one's actions. One will no longer go about taking life, taking things which have not been given to oneself. One will abstain from sexual misconduct, and one will also abstain from the taking of intoxicants and drugs. And as such, the mental defilements no longer have any control over one's speech and one's actions. กิเลสที่ยึดครองเมืองใจไว้ก็ชราใจเพราะคิดว่าเมืองบริวารนั้นเสียไป2เมืองก็ไม่เป็นไรแต่เมืองใจนั้นยังรักษาครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคลได้ The mental defilements which have now taken refuge within the mind, they become overconfident that they will be unaffected there, and so they just seek out refuge within the mind. ฝ่ายกองทัพธรรมเราก็ต้องยกทัพเข้าไปตีเมืองหลวงคือเมืองใจให้ได้คือยกกองทัพของสมาธิธรรมเข้าไป And the army of Dhamma therefore has to put up a fight with the army of the kilesas which are hiding within the mind, and this is done by practicing concentration. การแทรกซึมด้วยการทำทานบารมีหรือยกกองทัพศีลบารมีเข้าไปควบคุมเมืองกายวาจาได้แล้วเราก็ยกกองทัพธรรมของสมาธิธรรมเข้าไปควบคุมเมืองใจให้ได้ One is infiltrated into the cities of the defilements due to practicing generosity and keeping moral virtue, and if one is to actually move one's army into fight with the mental defilements in their refuge where they have taken in the heart, then one must go about developing concentration. เมื่อสมาธิเข้าไปยึดครองเมืองใจสติปัญญาเกิดขึ้นก็ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสซึ่งอยู่ในเมืองหลวงคือใจ Once the army of Dhamma has been able to take control over the mind by developing concentration, then the strength of mindfulness and wisdom which arises from this will seek out any skillful means that it can to fight against the kilesas which are still existing within the mind.
กิเลสที่เคยทำให้จิตใจนั้นมีความทุกข์ด้วยอำนาจของความโลภด้วยอำนาจของความโกรธด้วยอำนาจของความพอใจความไม่พอใจซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ไม่มีที่สุดนั้น And the kilesas which have always existed within the heart, these kilesas of greed, anger, or satisfaction and dissatisfaction, they've always been existing there and creating suffering within one's heart. ไม่ว่ากิเลสจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ค้นคว้าหาทางทำลายกิเลสด้วยสติปัญญา And regardless of wherever these kilesas take hiding within one's heart, one uses mindfulness and wisdom to seek them out and uproot them from the heart. ถ้าเห็นความโลภซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเราก็ฝึกหัดในการที่จะเสียสละทานออกไปทำบุญออกไปเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในสละความโลภความตนีทีเหนียวจากใจของเรา If one sees the mental defilement of greed within one's heart, its hiding place, then one must fight against this by the practice of generosity, knowing how to give, and by giving one is converting one's worldly wealth into one's inner spiritual wealth. หรือเจริญเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีมุทิตาจิตพอยินดีไปกับความสุขของคนอื่นใจเราก็สงบเย็น And with the development of metta, loving kindness or goodwill, and mudita, the sympathetic joy, with the good fortune that other people are experiencing, then this also will go against the kilesa of anger and will be a source of happiness for that person's mind. ถ้าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้นี่ก็วางใจให้เป็นอุเบกขาให้เป็นกลาง And this wish with metta to help people, if one is unable to actually be of any service or any true assistance to that person, one must know how to place one's mind in an equanimous state. หรือมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเราก็ฝึกใจของเรานั้นให้เป็นอุเบกขาอยู่เสมอ And also, whenever one feels unhappiness or suffering within one's own heart, one has to know how to make the heart equanimous and objective to these feelings. ฝึกด้วยการใช้สติปัญญาพิจารณาละอารมณ์ออกจากใจของเราทำใจให้เป็นกลาง And one does this by using one's mindfulness and wisdom to keep letting go of what the thoughts, moods and emotions that arise within the mind, and as a consequence the mind will be made objective and equanimous. ถ้าเรามีสติปัญญาเข้ามาครองใจกิเลสไม่ว่าจะเป็นความโกรธความไม่พอใจก็ตามซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเราก็ใช้สติปัญญาค้นคว้าหาที่ใจของเราก็จะพบกับอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ If one is able to have mindfulness and wisdom being in control over one's heart, then wherever the defilement of anger is taken hiding, one's mindfulness and wisdom will always be seeking it out so as to drive it out of the mind. เราก็หาทางที่จะทำลายกิเลสด้วยการเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกันอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็จะบรรเทาบางลงไปทีเล็กทีน้อย And it will look for a way to uproot this anger within the heart by developing this feeling of metta, goodwill or loving kindness, so as to go against this feeling of anger and therefore let it go from the heart. กิเลสก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆแม้แต่ว่าอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสซึ่งถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์แห่งความพอใจและความไม่พอใจเราก็จะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวางอารมณ์ให้ใจเป็นกลางอยู่เสมอ The kilesas of greed and anger or satisfaction and dissatisfaction will always be seen by one's mindfulness and wisdom every time that they arise within the heart, and it will always be looking for a means to be letting them go in each and every instant that they arise, and by letting them go through seeing the impermanence of these thoughts, moods and emotions, then the mind will become equanimous. เพราะฉะนั้นเมื่อกองทัพแห่งศีลเนี่ยยึดครองเมืองกายวาจาได้แล้วกองทัพแห่งสมาธิยึดครองเมืองใจได้แล้วเนี่ยสติปัญญาให้ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นซากไปภายในจิตใจของเรา Therefore, once the army of Sila is taken control over one's actions and speech, and the army of concentration is taken control over one's mind, then mindfulness and wisdom must go to work at seeking out
seeking out the kilesas that have taken hiding within the heart to drive them out. ไม่ว่าจะมีความโลภมากเท่าไหร่ถ้าเราควบคุมไว้ด้วยศีลเราก็ไม่เอาของบุคคลอื่นควบคุมไว้ด้วยสมาธิก็มีความอดทนอดกลั้นต่อความทะเยอทะยานอยากอันนั้นควบคุมไว้ด้วยปัญญาคือมีสติมีปัญญาพิจารณาพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แสวงหาทรัพย์ภายนอกตามสติปัญญาซึ่งพึงจะแสวงหาได้อารมณ์ความโลภก็จะค่อยๆบรรเทาบางไป Regardless of however strong an emotion of greed may be within one's heart, then due to this practice of keeping Sila, Samadhi and Panya with one's Sila, one would not go about taking something which has not been given to one, regardless of however much one may covet that object. And due to the strength of concentration, one will develop the strength of mind, the endurance to be with that feeling or endure with that particular desire. And likewise, wisdom will reflect upon greed when it arises so that one can have contentment with it, with the things that one already has. And so these factors will be working together so as to lessen the defilement of greed within one's heart. แม้อารมณ์ของความโกรธก็ตามที่เกิดขึ้นภายในใจของเราถ้าใจเรานั้นควบคุมไว้ด้วยศีลในเบื้องต้นโกรธยังไงเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่นควบคุมไว้ด้วยสมาธิอีกชั้นหนึ่งมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์และควบคุมไว้ด้วยสติปัญญาพิจารณาเจริญเมตตาให้ภัยซึ่งกันและกันอารมณ์ความโกรธก็จะบรรเทาบางไปเรื่อยๆ So too with the emotion of greed, with the emotion of anger that is within one's heart, then with Sila, keeping of moral discipline, regardless of however angry one may be with a person, one would not harm that person or take the life of another being on account of being angry. The strength of concentration is able to take control of the mind, and so that that person can patiently endure with this feeling, with this emotion of anger. And one's mindfulness and wisdom, one's wisdom faculty, will work to let go of this anger by developing metta, loving kindness, towards that particular person that has made one angry. And as such, greed will also be lessened, be weakened within one's heart. เพราะฉะนั้นถ้าเรายกกองทัพแห่งศีลกองทัพแห่งสมาธิกองทัพแห่งปัญญาเข้ามาไว้ที่ใจสติปัญญาก็จะพิจารณาทำลายกิเลสได้ไม่ว่าจะเกิดความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสติปัญญาก็จะพิจารณาปล่อยวางเห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและความไม่พอใจจิตของเรานั้นก็จะเป็นกลางว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ Therefore, if we take up these armies of Sila, Samadhi and Panya and position them within our heart, then our mindfulness and wisdom will always be working to lessen the kilesas whenever they arise, regardless of whether it's greed, anger, satisfaction or dissatisfaction. One's mindfulness and wisdom will always be contemplating these emotions to see the impermanence of them, and as such the mind will let them go from the mind and the mind will become equanimous. เรื่องของใจของคนเราซึ่งเกิดขึ้นมานั้นสิ่งที่ใจคนเรานั้นมีความหลงมีความไม่รู้ที่ยึดมั่นถือมั่นก็มีอยู่สองอย่างใหญ่ๆเท่านั้นน่ะก็คือใจนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราและใจนี้ก็หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเรา The minds of all humans are of a nature to deludedly attach to two particular things. Firstly, the mind, due to the power of the delusion, will attach to the body, believing it to be oneself. And secondly, the mind will attach to the thoughts, moods and emotions that arise within the mind, believing these to be one's mind or oneself. สิ่งซึ่งใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีทุกข์เป็นไม่มี And whatever the mind attaches to will always be a source of suffering for the mind. เพราะถ้าใจเรายึดมั่นถือมั่นว่าอัตภาพร่างกายนี้เป็นตัวตนของเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ร่างกายนี้จะเสื่อมจะแตกสลายใจเราก็เป็นทุกข์ If the mind attaches and identifies with the body as being oneself, then when the body is afflicted with sickness
or experiences old age or is moving towards death, then this will always be a source of suffering or unhappiness for the mind. เพราะฉะนั้นเมื่อใจเราทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราต้องทวนกระแสของจิตทวนกระแสของกิเลสใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายนี้ค้นคว้าหาความจริงว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาจริงหรือไม่ Therefore due to the suffering which attachment to the body causes the mind, it's necessary that we go against this stream of the mind and reflect upon the nature of the body with themes of contemplation to see whether the mind actually has control over the body. เมื่อธาตุภายในร่างกายไม่สมดุลกันไม่ปกติเนี่ยเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเนี่ยเราขอถามหน่อยว่าใจของบุคคลใดสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้ When the elements that comprise the body go out of balance, sickness thus arises in the body, and one must see, is the body able to command, is the mind able to command the body to be otherwise, to be healthy or not? แล้วเมื่อร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราเนี่ยมีใครบ้างที่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้กลับมาเป็นอยู่ในวัยหนุ่มสาวได้ And as the body ages and becomes old, is there anybody who is able to command or dictate that their body be youthful again? และที่สุดแล้วเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนร่างกายจะแตกสลายเนี่ยมีใครบ้างที่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ทรงตัวอยู่ได้ไม่ให้แตกไม่ให้เสื่อม And as the body is about to die, is there anybody who can command that the body remain on living longer or not? ถ้าเราใช้สติปัญญาน้อยๆเนี่ยค่อยๆพิจารณาดูเราจะเห็นความจริงว่าใจของเรานี้ไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้เป็นไปได้ตามปรารถนา And we don't have to use a lot of mindfulness and wisdom to actually see the mind is unable to command the body to be as we wish it to be. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้สติปัญญาพิจารณาว่าร่างกายนี้คงจะประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้นมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปที่สุดก็มีความเสื่อมหรือแตกสลายไปตามธรรมชาติ Therefore one's mindfulness and wisdom must reflect upon the nature of the body to see that the body is merely comprised of these four elements of earth, water, air and fire that come together temporarily. They are of a nature to arise and of a nature to cease. ใช้สติปัญญาพิจารณาให้ใจเห็นความจริงว่าร่างกายนี้ก็เป็นก้อนธาตุอันหนึ่งร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้เป็นคนละส่วนกันแต่มาอาศัยซึ่งกันและกัน One must use one's mindfulness and wisdom to see that the body is merely just a lump of elements and that the body is not the mind and the mind is not the body. The mind merely takes residence in the body for a period of time and makes use of the body. แต่เพราะว่าเราทั้งหลายยังมีกรรมที่ติดตามมาและยังมีกิเลสอยู่ภายในจิตใจของเราได้มาเกิดขึ้นมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ถ้าเราได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายเราเนี่ยเราจะไม่ประมาทในชีวิตรู้จักว่าชีวิตของมนุษย์นั้นและสรรพสัตว์ทั้งหลายมีอายุซึ่งสั้นนักเราจะไม่ประมาทในการที่จะใส่ก้อนธาตุนี้บำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม Due to the power of one's past karma and defilements within the heart, then we take on a human rebirth, and taking this birth, it is necessary. We must realize that we have to be heedful in how we go about living life, using this body as best as we can to go about developing ourselves spiritually and developing all of these the baramis, these spiritual perfections within one's heart. แต่คนทั้งหลายโดยมากมักจะประมาทไม่เห็นความจริงตรงนี้จึงมีความหลงเพลิดเพลินอยู่กับการแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่เพียงอย่างเดียว However, most people are unable to see this truth, and therefore they get lost in going about and living their life just seeking out happiness and pleasure through sensory objects and material things. แต่พวกเราทั้งหลายนั้นก็ยังมีสติมีปัญญามีนิสัยปัจจัยที่ได้เคยบำเพ็ญมาแต่อดีตในปัจจุบันชาตินี้เราทั้งหลายก็ยังพากันบำเพ็ญบุญ
สร้างบารมีต่อไปด้วยความไม่ประมาท However, for all of us here, due to our past wholesome conditioning, we are inclined to come towards this practice, and so therefore it's necessary that we make good use of our time, develop ourselves in goodness and develop these spiritual qualities within one's heart, and always live one's life in a heedful or careful way. ถึงแม้ว่าเราทั้งหลายมีภาระหน้าที่การงานต่างๆในการประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขก็ตามมีภาระภายในครอบครัวของเราก็ตามแต่เราทั้งหลายก็ยังพากันบำเพ็ญบุญรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนากันเป็นประจำโดยสม่ำเสมอ Regardless of how many duties and responsibilities that one may have at work or within one's family, one must always go about this duty towards oneself by developing oneself in goodness, by practicing generosity and cultivating goodness and wholesomeness within one's heart, and always be practicing like this. ความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นในดวงใจของพวกเรานั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ And the right view that will arise within our hearts due to the practice of the Dhamma, this will be what conditions the heart to keep going on with the practice until ultimately one must reach Nibbana. มีคนส่วนน้อยที่จะเข้ามาดำเนินจิตใจภายในอยู่ในเส้นทางนี้ It's actually a very small number of people who will ever consider to come and develop themselves or their hearts in such a way. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นทีเล็กทีน้อย Therefore we must all be patient and apply effort into our practice of developing our hearts, gradually cleansing it until ultimately making it pure. ถึงแม้ว่าใจของเรานั้นก็ยังหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเราก็ตาม And even though our mind will still be deludedly attaching to the thoughts and emotions that are based on greed and anger, ถ้าเราค่อยๆใช้สติปัญญาสังเกตดูจิตใจของเราให้ดีว่าบางครั้งทำไมจิตใจของเรานั้นจึงมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น If one was to use one's mindfulness and wisdom and just ask oneself, why is it that sometimes suffering is present within one's heart? ทั้งที่ว่าความรู้สึกภายในจิตใจของพวกเรานั้นทุกคนมีความรู้สึกปรารถนาความสุขด้วยกันดังนั้นไม่มีใครเลยที่จะปรารถนาความทุกข์แต่ทำไมความทุกข์จึงเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล Why is it that suffering arises within the heart of each person, even though everybody wishes for happiness in their life? There is nobody who wishes for unhappiness. เพราะใจของเรานั้นมีความหลงมีความเห็นผิดคิดว่าอารมณ์นั้นเป็นใจของเราใจเรายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น It is due to the mind deludedly attaching to whatever emotions that arise within the mind, and once having attached and identifying with this emotion, this will create suffering within one's heart. การบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีหรือปัญญาบารมีก็ตามก็เพื่อที่จะให้มีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรา Through developing these spiritual qualities of Sila, Samadhi and Panya, one will develop the strength or the ability to see suffering whenever it arises within the heart. เพราะถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นทุกข์เนี่ยสติปัญญาก็จะหาสาเหตุความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของตัวเราเอง Because if one's mindfulness and wisdom is able to see suffering that is present within one's heart, suffering that will have arisen due to greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, then one's mindfulness and wisdom will naturally seek out the cause of this suffering and seek out a way or any skillful means of practice that one can apply so as to let it go from the heart. แต่คนทั้งหลายโดยทั่วไปนั้นไม่ค่อยกำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจบางครั้งก็พยายามหาทางปกปิดความทุกข์ด้วยการแสวงหาความสุขในรูปเสียงรสสัมผัส
ในวัตถุธาตุทั้งหลายจึงเพียงบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้น However, most people are quite unaware of suffering when it arises within their heart, and so with suffering or unhappiness being present within the heart, they will then seek out happiness within the sensory world or with material objects, doing so as to merely alleviate or allay any prison within their heart. ไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล And in doing this, it is in no way a practice which is for the extinguishing or the letting go of these mental defilements of greed, anger and delusion within the heart. แต่เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีแล้วเรามีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์อันเกิดจากความโลภเราก็หาทางละความโลภให้บรรเทาบางไปเห็นความทุกข์อันเกิดจากความโกรธเราก็ใช้สติปัญญาหาทางละความโกรธให้บรรเทาบางไปไม่ว่าความทุกข์อันใดซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเราสติปัญญาก็จะหาทางที่จะพิจารณาละความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของแต่ละคนทีเล็กทีน้อยความสงบเย็นใจก็ค่อยๆเกิดขึ้น Due to practicing Sila, Samadhi and Panya, moral virtue, concentration and wisdom, with the arising of mindfulness and wisdom, this wisdom faculty within one's heart, one will see the suffering that arises when greed is present within the heart, or when anger is present within the heart, or any other emotions which cause suffering within the heart. And one's mindfulness and wisdom will always be seeking out ways and means to be countering these emotions so as to let them go from the heart. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความตั้งใจจริงในการที่จะละความทุกข์ให้ออกไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อยหรือทำให้สิ้นจากจิตใจของเรา Therefore, it is necessary that we have to have a strong determination to actually want to let suffering go from one's heart or bring it to its end. ไม่เก็บความคิดที่ไม่ดีไว้หรือไม่เก็บความทุกข์ไว้ภายในจิตใจของเราใช้สติปัญญาค่อยๆพิจารณาละออกไปทีเล็กทีน้อยความสงบเย็นใจจึงจะเกิดขึ้น One should never keep a hold of any suffering that has arisen within one's heart. One should always be looking for means and ways so as to let it go, and in doing so, happiness will arise within one's heart. ในเรื่องของพระพุทธศาสนานั้นย่นย่อลงมาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรมากท่านให้มาศึกษาเรื่องของร่างกายของเราว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาจริงหรือไม่ In Buddhism, we can actually summarize the teaching down to, say, for example, if one were to contemplate the body, there's one thing, always contemplating the body to see whether it is oneself or not. ท่านให้ใช้สติปัญญามาศึกษาเรื่องของใจของเราที่เรียกว่าอารมณ์ ว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเราจริงหรือไม่ Secondly, one can contemplate the mind just so as to see whether the thoughts, moods and emotions of greed, anger, satisfaction and dissatisfaction and any suffering that arises within the mind, is it due to a self or not? ถ้าเรามีกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้นเราจะมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ได้ง่าย And if we have mindfulness and wisdom when we contemplate, we will easily be able to see the impermanence and absence of self of this human body. การใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นพิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาการ32หรือพิจารณาสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็แล้วแต่ให้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้ใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย If one uses one's mindfulness and wisdom to frequently contemplate the body, so whether one uses themes such as contemplating death, Marananusati, contemplating the 32 parts which comprise a body, or reflecting upon the Asupa reflections, the unattractiveness of the body, or whether one contemplates the four elements which comprise a body, all of these can be to reflect upon the body so that one can see the impermanence and absence of self of this body, and as such one will begin to gradually let go of one's attachment towards the body.
ใช้สติปัญญาพิจารณาอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจเราอยู่เสมอว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงอาการของจิตมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา Using one's mindfulness and wisdom again to reflect upon the thoughts, moods and emotions that arise within the mind to see that they are impermanent and absent of self. ถ้าใจของคนเรานั้นไม่มีสมาธิเป็นพื้นฐานของใจใจกับอารมณ์นั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันแยกจากกันไม่ออกอารมณ์อันใดใจก็อันนั้นใจอันใดอารมณ์ก็อันนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน If we do not have a foundation of concentration in our practice, then our minds tend to link up to this stream of thoughts, moods and emotions, believing them to be the mind, and therefore the mind and its objects become one and the same thing. There's no distinction between the two. Whatever the mind is, then the thoughts and emotions, or whatever tone the thoughts and emotions take, then that is perceived that to be the mind. แต่ถ้าเราฝึกบำเพ็ญสมาธิบารมีอยู่บ่อยๆใจเราจะแยกจากอารมณ์จะเห็นว่าใจก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นเพียงอาการของใจซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป However, if one practices concentration frequently and the strength or peacefulness of concentration arises, one will see that the mind is one thing and its thoughts and emotions are another thing. Thoughts and emotions are merely a condition of the mind. They arise and cease. แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์แยกจากใจอารมณ์เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไปอารมณ์ว่ายากสอนยากเราก็ต้องส่งปัญญาไปทำลายคือไปพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอารมณ์นั้นก็จะแตกกระจายออกไป With mindfulness and wisdom, when we see the thoughts and emotions that arise within the mind, if it happens that these thoughts or emotions are particularly stubborn, that they are present for an extended period of time, then it's necessary that one has to use mindfulness and wisdom to reflect upon these emotions or thoughts so as to extinguish them or to let them go from the mind. ถ้าเรามีสติมีปัญญาเฝ้าดูใจเราจะเสมอกิเลสจะหลบไปที่ไหนได้เพราะกิเลสเกิดขึ้นที่ใจจะดับกิเลสก็ดับที่ใจ If we always keep mindfulness and wisdom in guard over our hearts, taking care of the heart, then where will the kilesas arise? Kilesas arise within the mind, within the heart, and so if we're guarding the heart, where is the place for them to arise? แต่ถ้าเราไม่มีสติเฝ้าดูใจของเราเนี่ยกิเลสก็เข้ามายึดครองใจของเรา And so there is no place for them to arise. However, if we are lacking in mindfulness and wisdom, not keeping a guard over the heart, then the kilesas move in and take control over the mind. เปรียบเสมือนกับว่าเนี่ยหลวงพ่อชาเคยกล่าวไว้ว่าเหมือนเรามีบ้านเนี่ยมีบ้านเราอยู่ในบ้านหรืออยู่หลังบ้านเนี่ยคนเข้ามาประตูหน้าบ้านเราเดินเข้าเดินออกเข้ามาในบ้านเราขึ้นไปชั้นบนบ้านเราก็ไม่เห็นเพราะเราอยู่หลังบ้าน The Venerable Ajahn Dtun sometimes would give an example of say we have a house and guests come into the house, come in and go out through the house, but often we may not know that because we ourselves are actually at the back of the house. แต่ถ้าเราอยากจะเห็นคนที่เข้ามาในบ้านเราก็เก้าอี้ไปตั้งไว้ที่ประตูหน้าบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวคนเดินเข้าเดินออกเราก็จะเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง However, if we want to know who's coming and going from our house, then we must take a chair, put it at the front door, sit there, and you'll see everybody that comes in and goes out. ก็เปรียบเสมือนกับว่าเราสติมาตั้งไว้ที่กลางใจของเราเฝ้าดูใจของเราจะเห็นอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา And this is like having mindfulness, always keeping a guard over one's mind. Mindfulness is sitting in that chair at the front of the house, and it's aware of everything that arises within the mind, all the thoughts, moods and emotions. เมื่อเรามีสติปัญญาเฝ้าดูใจของเราเห็นความคิดที่ไม่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็อยากเก็บอยากกักขังไว้ใช้สติปัญญาพิจารณาละอารมณ์ออกไปจากใจของเราทำให้ใจเราว่างจากอารมณ์ With mindfulness and wisdom guarding over the heart, then whenever bad or unwanted
thoughts and emotions arise within the mind, then one must not keep a hold of these. We must find means and ways to reflect upon these so as to let them go from the heart. เมื่อใจว่างจากลมสติสมาธิปัญญาตั้งอยู่ในปัจจุบันใจก็จะสงบเยือกเย็น And once the mind has been made free from these moods and emotions, the mind will be focused and established in the present moment, and the mind will be peaceful and cool. ไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องอดีตไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอนาคตมีสติอยู่ในปัจจุบัน The mind will not be restlessly thinking about the past or the future. It will just be present, and it will be in the present moment. เรื่องของการประพฤติบัติเนี่ยจึงบอกว่าให้มาศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจเท่านั้นก็พอแล้วให้เข้าใจเรื่องของกายว่ากายนี้ไม่เที่ยงกายนี้ไม่ใช่ตัวตนให้ศึกษาเรื่องของใจว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน Therefore, that is why we say, in the practice there is only the study of the body and the mind. Reflect upon the body to see the impermanence and absence of self of the body. Reflect upon the mind to see the impermanence and absence of self of this whole stream of thoughts, moods and emotions that arise within the mind. ถ้าเรามีความทุกข์เกิดขึ้นให้ใช้สติปัญญากำหนดให้รู้ถึงความทุกข์ใช้สติปัญญากำหนดหาสาเหตุความทุกข์ใช้สติปัญญากำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์หรือใช้สติปัญญาค้นคว้าหาทางที่จะดับความทุกข์ไปในใจเรา Always use one's mindfulness and wisdom to be present, taking guard of the heart and to see suffering whenever it arises, and seeing it has arisen, seek out the cause of this suffering, and be aware when suffering comes to an end. One must also seek out whatever skillful means or whatever path of practice is necessary so as to bring suffering to an end. แต่ความจริงพวกเราทั้งหลายความจริงนั้นยังเป็นผู้มีบุญหรือมีโชคอันประเสริฐที่ได้เกิดขึ้นมายังได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า All of you can be considered to be very fortunate or have great merit that you are able to be born and meet with the teaching of the Lord Buddha. ท่านได้ทรงชี้ทางได้บอกทางให้พุทธบริษัททั้งหลายได้รู้จักหนทางดำเนินไปเพื่อความสุขที่แท้จริงหรือเพื่อความดับความทุกข์ For the Lord Buddha, he pointed out the way to us which will lead to true happiness or to the extinction of all suffering. คือการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแล้วพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี He taught us to go about practicing generosity and goodness and abundance and going about developing ourselves in the practice of Sila, Samadhi and Panya, and so as to give rise to goodness within one's heart. เพื่อให้มีสติปัญญารู้แจ้งในอริยสัจสี่คือกำหนดรู้ถึงความทุกข์กำหนดรู้ถึงสาเหตุที่เกิดทุกข์กำหนดให้รู้ถึงความดับความทุกข์กำหนดให้รู้ถึงข้อประพฤติบัติอันเป็นไปเพื่อความดับความทุกข์ He taught us to have the mindfulness and wisdom to see suffering in our hearts, to seek out its cause, to know when suffering comes to an end, and to find the way of practice which is necessary to bring suffering to an end. จึงนับได้ว่าพวกเราทั้งหลายยังโชคดีที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์สืบต่อกันมาบางประเทศในโลกนี้ไม่มีพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่ That is why I say you are all very fortunate or have a lot of merit to be able to meet with the teaching of the Lord Buddha, because there are many countries in this world where there is no teaching of Buddhism present. คนเป็นจำนวนมากหลายพันล้านคนไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า There are a number of billions of people in this world that will have never heard the teaching of the Buddha. คนทั้งหลายจึงแสวงหาความสุขในการแสวงหาลาภยศสรรเสริญ And they will therefore go about seeking out happiness through seeking out wealth, fame and praise. แสวงหาความสุขทางด้านวัตถุธาตุทั้งหลาย Seeking out wealth and seeking out happiness within the material world. บางครั้งก็แข่งแย่งชิงดีกันทำลายล้างกันเพราะอำนาจของกิเลสซึ่งครอบงำจิตใจ And they will often go about competing ruthlessly with each other and aggressively just so as to get the objects that they covet. คนเป็นจำนวนมากคิดว่าการแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นความสุขที่เที่ยงแท้ถาวรหรือเป็นความสุขที่แท้จริง And the majority of people will think that the happiness which can be derived through sensory pleasures or through material objects
is true happiness. They don't see any differently. บุคคลทั้งหลายจึงไม่สามารถที่พบความสุขที่แท้จริงได้เพราะความสุขทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุขที่มีเที่ยงแท้ถาวรเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้น These people will therefore never meet with true happiness within their lives because the happiness which they seek through their senses or in the material world is merely a very temporary, fleeting kind of happiness. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้ดำเนินจิตพัฒนาจิตมาถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยด้วยความไม่ประมาทเพราะว่านิสัยปัจจัยเก่าคงจะให้ผลบ้างจึงทำให้พวกเราทั้งหลายมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีต่อไป And it will be due to one's past wholesome conditioning that one is able to come towards the teaching of the Buddha, inclined towards seeking out his teaching here in this lifetime, and so one must therefore go about practicing diligently and always working to develop oneself spiritually. เพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายพึงมีความอดทนมีความเพียรในการที่ละสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเราอยู่เสมอมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์ Therefore always have the patience, the endurance, and apply the effort to let go of all that is unwholesome from one's heart, and have this patience and apply the effort to developing all that is good within one's heart, and as such one will gradually go about cleansing and ultimately purify their heart in accordance with the teaching of the Buddha. พึงพยายามพิจารณาถึงความจริงของชีวิตว่าชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมีอายุขัยสั้นๆนักเราทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วทุกๆคนไม่สามารถที่ล่วงพ้นความเสื่อมความแตกสายไปได้คือไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ Think upon the truth that all humans and all beings and all animals, they having been born, then we must age and ultimately move towards this process, go through this process of degenerating until dying. There is nobody who can go beyond this process. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความตั้งใจว่าสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมสิ่งที่ต้องเราจะไม่กระทำอีกไปตลอดชีวิตของเรา Therefore we must always have this intention that whatever is considered to be bad, unwholesome or immoral, then we will always endeavor not to perform such deeds in our lives. เราจะมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะบำเพ็ญบารมีตามปฏิปทาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามปฏิปทาของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย And therefore I have the patience and the effort to go about developing the spiritual perfections in accordance with the teaching of the Buddha by using the Buddha himself and his arahant disciples as role models or guiding models in our life. พระพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายแต่อดีตชาติของท่านก็บำเพ็ญบารมีมานับพบนับชาติไม่ถ้วนจนกระทั่งทำจิตทำใจของท่านให้บริสุทธิ์ For all the Buddhas and all of their arahant disciples had to develop these spiritual perfections over countless lifetimes until ultimately they were able to make their minds pure. เราทั้งหลายก็กำลังดำเนินตามรอยปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราทั้งหลายมีความอดทนอย่าท้อถอยเหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็ทำความเพียรต่อ We too are also developing these spiritual perfections just like they did, and so we must always have this patience and put forth effort into this practice of developing these spiritual perfections and never be discouraged in our practice. บ้านที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สมบัติภายนอกนั้นเป็นสิ่งที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น Our houses and our wealth, material objects, they are things that we can only rely upon temporarily. แม้ร่างกายที่เราคิดว่าเป็นของเรานี้ใจเราก็มาอาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่อไม่เกิน100 ปีเมื่อร่างกายนี้แตกสายลงไปเขาก็เผาเป็นเท่าธุลีหรือไม่ก็ฝังเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไปตามธรรมชาติ Even this body, which the mind believes to be oneself, the mind actually only takes a temporary residence within the body, for ultimately the body dies and it will be buried or it will be burnt to ashes. สิ่งที่จะติดตามจิตใจเราไปได้นั้นก็คือการบำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม
การบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีเหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นนิสัยปัจจัยที่ทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ไม่ภพชาติใดก็ภพชาติหนึ่ง The only thing which the mind can take along with it on its journey after death is the goodness and the wholesomeness which one has developed in one's life. And so if one must always develop these spiritual perfections within one's life in each and every lifetime, and in doing so one will be lessening the number of future births until ultimately one must reach Nibbana. ถ้าเรามีสัจจะบารมีมีศีลบารมีคือมีศีล5เป็นปกติณปัจจุบันชาติจนกระทั่งสิ้นลมหายใจเนี่ยแล้วเราบำเพ็ญสมาธิบารมีปัญญาบารมีด้วยเนี่ยการเกิดในภพชาติต่อไปเนี่ยจะทำให้ใจของเรานั้นมีความเห็นที่ถูกต้อง If one has the intention to always keep the 5 moral precepts and to develop the path of developing concentration and developing wisdom, then this will be providing the wholesome conditioning for one to continue practicing on in one's future lives. และจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานสมบัติในที่สุดได้ And at the time of death, one will have sufficient properties that one will only be reborn into either a human realm, a celestial realm, or into a Brahma realm. เพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายพึงพยายามทำหน้าที่การงานต่างๆภายในชีวิตประจำวันเรานั้นให้ดีที่สุดทำในครอบครัวเราให้ดีที่สุดและพยายามตั้งใจที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป Therefore, everybody should always go about their work and duties as best as they possibly can. Likewise, one's family responsibilities should also be performed as best as one can. And then one must go about one's duty to oneself by developing oneself in goodness and wholesomeness, and do this as much as one possibly can. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ So for this evening I've offered enough for you to reflect upon. May I end this talk here.